Lahorijan dudu kolonia long gram sing koraner kep tokbor EC truck highway heroin spend pen banghini kachingnang. Usuka Dipu Regional Committee pen kangdang amai kiding. Maholdar tenson terona hin pen date hor town pen rong sangti tiniali an tower sen gravel ke thoa sai kiding. Karbiang long live Karbi Prime Time bertang ton pen arjupanik tha. Khatkhati Police Station pen Lahorijan dudu kolonia long drugs abe haklem bang banghini atuma phan raikom sai khi atum kinep long bang solong kethenai drugs abe haklem bang atum tami kinep kangnang ponlong. Joy pen birta kilong ateng pen SDPO Bokajan Rostom Raj Brahma atoy bisi banghini atuma phan neponlo. Bang so saya long Khatkhati Police Station Sub Inspector Dipak Lahan SI Somdon Swargiari Lapen ASI Biman Chetia Atim Chelangsi Kedamtang Aruni Pai Krepli Arnikang Sampor Pai Trok Apor Dudu Kolonia Long Kiri Kakrugasai Deng Ponlo Bang So Asai Kideng Una Porchit Ahutsi Bang Hinia Bang Puari Deng Long Pen Hom Tom Hon Tememe Heroina Drugs Long Ponlo Kachingnang Cek Bang Hinia Tuma Men Laki Samsul Hak alias Bablu Lapen Manis Tanti La Bang Hinia Bang Puatum Plastic Ing Chinapan Kinam kijor abihasi klembom pusing birta longpon. Kachini ponchua ting bulote kidam tanga chiploang bong kami lapuson pen kaching litjot plastic inchin aban kijor kinam atuma phan drugs kijor kang huamen pen net ingnang ponlonglo. Kachini ponchua ting bulote kidam tanga ni Assam Sarkar pen Karbiang Autonomous Council atum chelangsi dudu kolonia long aronre pen kido ketha katuma phan kitharle asai tami ding ponlo. Sitame labang so adima long thot aron repen kedok pathir ponthurin tisi kalikalang abe hakiklem chimit me pinasonsi nangdolo Bokajan penananterang Karbiang no live Usuka tiripi amai mithang sai hemalong pini aruni phai krep horni Usuka Dipu Regional Committee atum pen kangdang amai ke padupon si Usuka asong ke claim kidam jiaputhak chingki chethan pedupon Usuka Dipu Regional Committee amai phulong sodar be ke chari pon amai long mai ke phalam the Usuka Dipu Regional Committee chunbang thengtom tokbi klardak pen jai ponlo mai long aluhi aman pen Usuka tiripi amai phu bibison teron tiripi amai ke pathu chunbang Rahul rongpi atum chetongdun mai long Karbiang long alo tok langa hin kisunga puthak Arjap thipen kache song ponji aphan chingwai chingsai pon primary pen higher secondary school angdeng anthan bang kadure hectic laso ajok kichalia hin penangan katikuk dolo lasi Karbiang Autonomous Council kichari ke thekiding atum prabjin pen than bang ang hoi pepleng serak nangji sonsi tet qualified candidates atum aphan prabjin pen Karbiang Autonomous Council kichari ke thekiding atum than bang ang hoi pek ponangpu CUET exam center pen Karbiang long arlo Kavidet pen kichari also maratum penangan kisung dolo lasi prabjin pen Karbiang long alongta Karbiang Autonomous Council pen CUET exam center kibi ponji aphan chuni ripon lo pusi Usuka tiripi amai phu bibison teron pen ningje pon Somukor Usuka সংগঠনৰ সবল আৰু শক্তিশালী কৰা উদ্দেশ্যেৰে
আৰু অটল অদম্য আৰু অজয় যাত্ৰা সেই লক্ষ্যৰে আজি আমি সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা ডিফু আঞ্চলিক সমিতি এখন বৰ্ধিক সভা আয়োজন কৰিছে আৰু সভাত কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যা অনাগত দিনবোৰত আমি আপোচহীনভাৱে নিৰবিচ্ছিন্নভাৱে আমি সংগ্ৰাম চলাই যোৱাৰ কাৰণে আজি এই সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত কাৰ্বি আংলঙত আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো প্ৰাথমিক আৰু উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ যিটো পৰ্যায়ৰ যিটো শিক্ষকৰ নাটনি অতিগ্ৰে পূৰণ কৰিব লাগে আৰু যিসকলক টেট উত্তীৰ্ণ যিবিলাক পৰীক্ষাৰ্থীসকলক অতিগ্ৰে তেখেতসকলক শিক্ষকৰ নিযুক্তি দিব লাগে আৰু কাৰ্বি আংলং অতিগ্ৰে CUET এই পৰীক্ষা কেন্দ্ৰ অতিগ্ৰে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত যিটো কৰ্মসংস্কৃতি গঢ় দিয়াৰ কাৰণে অতিগ্ৰে অৰ্থনৈতিক সংগ্ৰাম চলাই যোৱাৰ কাৰণে আজি এই সভাত আমি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। নিউজ ৰিপৰ্ট কাৰ্বি আংলং লাইভ। Lakhain ko truck Duarbaguri MSC constituency angkang Dathor town pen kikangadong rong sangti tiniali an maholder tenson teron hin pen sen gravel ke thokasai kiding pon Lason si Dathor town pen rong sangti tiniali an akile towar kheno parpik ajok school college students rongarat kisokiun e ajo phirlota labang sotowar si chehelat ponlo Lapen labang sotowar ke diring kohora dolamara leng thora towarlo lasi akele kaheno parpik ajok Dathor VDP ke kangadong VDP atum pen chelang pepen maholder tenson teron aphan tuning response pini tenson teron ta amithanga khia da pen Dathor town pen rong sangti tini ali an sen gravel ke thokasai deng pondo sitame tenson teron ke inod businessman chot langpusi hawarara atum pen ningje pondringti jesemet pet pen ke sarkar mate Karbi Anglong Autonomous Council atumsi labang sotowar ke initiative enangji apotlo sitame maholdar tenson terona hin pensi Dathor ke kangadong atowar ke sen gravel thokpi pondelo lasi hawarara atum pen choro pondri tilo lapen maholdar tenson terona phan arnamle ahirjume papidunlo nangpota Dathor areas aradatum ningje pondri News report Karbi Anglong live Arong ichok lupulote atheta men chuliklong phitnang jipu sangti abeha ke klematum arona phan panung kuksi ale mate profit kilong ji aphan pu matha lok penajok JCB la pen kaprek mesin aja kong pen sangti ki phur pati hurnut ajok langroi langjengalong sangti kivir de ji apor nangle ulu Lason si langroi langjingalong sangti ki phur ke pachimit me pinajok sangti ki joratum ador ka vipen ki jor ke pahun mon chokchi pu matha parsik ponsi aruni phai kripliar ni kang samman jadung ke do sen maholder and supplier association asai hemalong bokolia sen maholder welfare society ji langso sen maholder association lapen sen maholder and supplier association songthom chingrum petpen reunion form thusi jedonsar pen kachihili ave pin pen isivet association ke doji aphan chekroilo bangso hu chedonsar pen Jackson Kramsa phan maipu Bimol teron aphan chunbang dun maipu Harsing Hanse lapen pawan phangchotum aphan arpu pekponlo lapen pherangki amai ini ponsi Karbi Anglong alo prekja mahawara long machinery pen sangti ki phur do an prabjin pen kepang tonji aphan forest department pen kepang dakalong ninga klong pen chedon dun an parta sangti abeha ke claim do anatumta bangsoron ke pati pek pideji aphan ta kachuningri padopontu Jongsi bangso ron ke kroikri ke pati pek dokok plote sen maholder and supplier association of forest department along sai phu ke hoya tumpen chilang rapetsi sai dengpon chipari dengpon pupusi SMSE chunbang ke hoya tum herangki amai kang ni hut ningche pong Nilidumla tinta long term association ke dokok penajok penangana kasik sak dua sonlo alapen ke claim kidam kado gabean stamin itum ke tonte penajok si penangana katikuk dulu te bon stamin itum celang cemunthi peme bensi
non puthot ni tum la long thom association pustame Bokolia Saint Molder Welfare Society lapen Jilangsu Saint Molder Association lapen dak Saint Molder and Supplier Association dak mancha la long thom association stame tum ri union bonai thusi tum puthot iprang ke bang ji kam ke claim ke dam pa meji phansi ni tum chingwai lo non het jong alang li tum pen kapang dak ba notice kipi de pump set mate machinery moholalong kidam tang an arni pen ba enang ninkan pen kipur bom laso joine langroi langjeng sita akhai no si thekdam long lo kadu gobe tum khali tum holder det atum putakali kadu e tum ta chethan bom lo lasi pini laso apot alang li tum kamake deng bang nitum la SMSC kadu gobe tum ata nitum kadu gobe ta nitum chidon dun petlo alang tum hata chorolo autonomous council of hanta lapen Forest Department tumata ni tum choro lo so ke claim abang ke sangti ki pura tum pen cheng lok gari ke tewar tum pen cheng lok la pen ke jor ke langdam ke pon tum pen cheng lok la rak do pi la si lakat do ka ve si tame ajat a kategori so na thu bang pu bang phi tum punot sangti a beha ke claim along lo pulut tum abang pu bang phi lo pulut tang te ni tum non SMSA long ke Jepang room non nang li tumang no jitu ni tumbang pli karja lake moholdar do an aparman sini tum karja lasi bang putina moholdar putum pusitame sangti ador ke pat dolji phansi neli tum karja pu bang nang kini du nai News report Karbiang Long Live Pini Karbi Prime Time berta ke lapansi kang ton paniklo aju kimi